Tripura hasteni kai 34 division joto block tei PS o CM no tini IPFT ni bwkhaktwi deputation rwjakha bodolni juda juda samungno twiwi. Khowai Tulashikhar RD block bo IPFT ni bwkhaktwi memorandum yapharwi deputation rwlaikha. Deputation rwmano twi IPFT bodolni adong saka, Kanchanpur bwkhakse Panisagar amchaio bui bwtharjaknai Biswajit Debbarma no justice ma rwnai, bini nukhungo rang 25 lakh tei nukhungni khoroksano haphangni sebok ma rwnai. Corona akwrwi tongmani jorao Bihar hasteo chongmari wngwi paikha, Assam hasteo wngna thangwi tongo. Tripura hasteo tangwi ADC chongmari wngya, haini bai dakti dakti ADC chongmari khwlaina sanmung twiwi CM no block, SDM tei PS ni thani deputation yapharwi laikha hwnwi saka. Chwng party IPFT sara Tripura rajyono 34 ta division, block, SDM office tei PS o jagao deputation ni kaisa kormosuchi chwng mankha. Kajeino chwng party IPFT Khowai Purbo Bibagiyo Committee ni uদ্যোগে bo chwngbo tini oro o Tripura ni manoniyo Mukhyamantri ni uদ্দেশ্যে block o, block prashason ni madhyome chini charter of demand tongo, je ek number demand hwnkhe thangnai 21 tarikh o je Panisagar o late Biswajit Debbarma bono bina karone butharmani, obono justice ma rinai, tai bini poribaro khoroksa chakri, sorkari chakri ma rinai, tai 25 lokho taka bono relief ma rinai, obo chini ek number demand o tongo. Tei demand kaisa hwnkhe, dui number hwnkhe, sara Bharat borsho bono je COVID-19 o twiwi totha chini ADC, TTADC miyad paimani pore bo tak bo vote wngya COVID-19 corona virus ni bagwi. Kajeno chwng nukha, chwng lokho khaikha, Bharat borsho kwbangma rajyo, jemon Bihar o election wng thangkha, tei bwswkango Assam ni chini protibesi rajyo Assam, Kokrajhar ni jeta Bodoland, aro bo BTC ni election wngna thang tongo. Kajeno Tripura bo arono khaimang hangkhe Tripura bo chwng oro bo governor ni sasono tongna naiya, chwng party IPFT rok taratari abono obilombe ADC chongmari chwngno somoini bisingtwino khaima rinai, abo chini demand o tongo. Lahar himbotok tei khorang sokolnaimani bisingtwi IPFT ni bwkhaktwi Khowai Tulashikhar RD block, SDM tei PS o deputation rwjakha tini. Biswajit Debbarma ni poribarno 25 lokho taka rang marinai. Marinai, marinai. Biswajit Debbarma ni poribarno chakri marinai. Marinai.